Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak kito di Saluak Kreasi dalam acara Basurah. Yang acara ko kito buek dalam rangka mancubo manyilami saketek dari nan banyak tantang pituah-pituah adat nan ado di Minangkabau. Kok banyak, mungkin ndak banyak doh. Kok dalam, ndaklah ka dalam, tapi satidaknyo kito ansua. Kito cubo je nak, Mak. Ah, ya. Bilo awak ka tibo? Nah, tu lah, malah diansua juo. Kalau ndak diansua, malangkah. Karano nan mudo-mudo biko kalau ndak lo dikanan ko, baa ko ndak bakanan ka kami. Kailangan suluah bana lai. Iyo, iyo. Dan dalam acara ko biaso kito mancubo mancaliak babarapo pituah dan mancari makna di baliak pituah tu. Iyolah. Alah banyak pituah nan kito cubo sampaikan. Kini kito cubo lo baliak, Mak. Iko ado pituah nan biaso didanga juo, Mak. Cuman lah agak jarang kito caliak yo. Yaitu, Mak tolong surahkan. Abih bisa dek biaso. Abih gali dek galitik. Apo mukasuik tu, Mak? Surahlah. Ya, diduduak baliak lo. Nyo ndak abih bisa tu doh. Ado, Mak. Abih biso. Dek biaso. Dek biaso. Ya. Pingangek. Yo. Kalau nyo lah mantak. Yo. Itu biso dah tu leh. Jadi, jan dipabianyo mantak. Kalau ingin bertahan jo biso, jan dipabianyo mantak. Labah, kalau nyo lah mantak, biso tingga. Abih yo? Abih yo. Dek karano lah biaso tapakai, abih. Artinyo apo? Sacaro fisik, awak sabagai niniak mamak, awak sabagai urang terpandang di nagari, kalau ka mangecek, yo imaik. Imaik. Jan talonsong-lonsong, abih biso tu biko. Karano bakecek urang kini, banyak kecek, banyak sasek. Betul. Banyak bicaro, banyak luto kasudahnyo. Akhirnyo, ilang marwah jadinyo. Jadi, abih biso awak, karano lah biaso. Baiak biaso basamo gadang, awak lah dipandang hebat dek urang lain. Ya. Basobok jo kawan. Kawan ko nyo anggap enteng se awak. Oh, lanyah dek inyo. Lanyah dek inyo. Akhirnyo kan abih biso awak di mato urang lain. Ya, betul, betul, betul. Jadi, untuk mempertahankan marwah tu, itu sangat paralu. Ya. Karano abih biso awak dek karano biaso. Abih miang dek bagisia. Batuang jo daun batuang. Ya. Jo bagisia tiok hari. Tapi nyo ndak abih miang. Dek tampek manggesihnyo barang nan samo. Ah, betul. Tapi kutiko nyo bageseh jo batang bacang, abih miang. Abih miang. Dek karano disingguangnyo dah nan bacang. Katiko nyo bageseh jo buluah, sasamo buluah, sasamo aua, nyo ndak babaan. Dan miangnyo ndak akan pernah habih. Ya. Ha. Artinyo apo? Di dalam pergaulan keseharian, baiak kito alim ulama, ya, baiak kito pangulu, baiak kito urang ampek jinih, jan diabihan miang awak, bah. Mangkonyo ado pituah, kalau ka bergaul di dalam hiduik ko, awak paliang tinggi. Ya. Kok kasek tu kasek daun pimpiang namonyo. Tajamnyo sabalah, ya. Kalau pandai urang manyauiknyo, ndak ka luko urang dinyo tu doh. Tapi kalau kutiko sonsang, ya, tu luko tangan urang dia. Jadi jan abihnyo, nan tajam awak tu jan abih, paliaro elok-elok nan tajam tadi tu ah. Jan sumbarang dicatuakan, jan sumbarang dilapehan. Asa basobok jari balapeh tubo, asa basobok jari balapeh tubo. Abih miang tu beko, abih biso tu beko. Kok tibo di awaknyo ndak babaruah lai. Iya, ilang maruah. Ringan, nampak dalam lanyah, ah. Lanyah. Jadi, itu waspada terhadap iduik, itu sangaik paralu. Kalau supayo awak tetap dipandang urang, maruah awak tetap dipandang urang baik, awak bertahan jo itu andaknyo di nagari. Di lua nagari awak, kok ka manga-mangalah awak, jan nampak di urang. Kalau nampak lo awak di urang ka nan buruak di lua nagari awak, awak tasabuik lo di urang nagari awak ko liak. Eh, ndak salasai lo si anu tu Mak Katik tu. Iyo, iyo. Di lua nagarinyo, antah lo lah. Antah lo lah. Kok di dalam, iyo lah, agak basegeh. Iyo. Tibo di lua, lanyah lo jalan deh. Iyo, tu. Jadi bertahan itu persoalan, apa namanya, mempertahankan marwah Minangkabau di diri pribadi, supayo awak baiyo kok, kalau bahaso kini ko idealis awak jo adaik, pertahankan idealis tu. Jan abih biso awak dek biaso ko. Dan sabananyo, kalau kito bakecek mak biaso, weh, baimaik-imaik lah. Imaik. Bahkan jan sampai biko urang manyabuik, dek karano ndak dalam mangko bariak aia ko. Akibaiknyo ko. Akibaiknyo. Dek karano ndak pandai manjago biso. Ndak pandai manjago biso, ndak pandai manjago maruah, ndak pandai manjago namo. Satidak-tidaknyo, kalau caro di awak kini, nan paralu dijago tu kan duo namo. Ah, apo tu, Mak? Namo ayah ciek, namo mamak ciek. Kalau namo ayah awak si anu, galanyo si anu, nyo sukunyo anu, tabaok rendong, saudara. Tabaok rendongnyo ko. Ya. Tibo di awak, suku awak anu, mamak awak si anu, tabaok rendong, lo sadonyo tu. Kan duo tu nan paralu dijago. Bababan-baban ni kapalo ko gitu. Ah, tu ah. Dibaban ni kapalo supayo mangecek jan talonsor-lonsor. Bakecek urang, ikan banamo ikan kerong, indak manaruah tulang samek. Usah muluik tadorong-dorong, ati kok alun padek amek. Samo jo surah nan sabalun tu, weh. Kok mangecek siang, caliak-caliak. Caliak-caliak. Ya. Babisiak malam, danga-dangan. Danga-dangan. Iko paralu bana untuak manjago usah biso abih, usah miang abih. Miang abih. Kalau lah abih biso jo miang, ndak ado carito lai. Lanyah awak di urang. Lanyah awak di urang. Iyo, ndak, ilang maruahnyo. Ndak ado maruahnyo ka dapannyo lai. Ndak ado maruah. Ditanyo dek kamanakan, mamak a tu. Dek ulah miang abih. Dek ulah bisonyo ndak ado. Ya. Tu nan partamo, Mak. Mudah-mudahan weh, iko ko jadi pelajaran dek awak. Baimaik-imaik bakecek nan biaso kito sampaian, imaik dek mangecek, imaik dek babuek, imaik dek pakaian pun, imaik mancaliak. Imaik mancaliak. Imaik manjua. Imaik manjua, imaik mambali. Imaik mambali. Iyo, iyo. Sahinggo maruah tumbuah. Ya. Nah, bukan hemat ya. Imaik. Kalau hemat, padan katonyo ciek. Mahal. Pangka kaya. Oh, iyo. Hemat pangkal kaya. Ayo. Nan kaduo, Mak. Iko acok tadanga, tapi takatuan lo tido ko. Ha, apo tu? Bakecek urang, weh. Bak si bisu barasian. Takana lai, takatuan tido. Ah, iko ko. Ko acok lo dibacoan urang ko. Jan cando si bisu barasian, surang. Ah, makasuik si bisu barasian ko, Pak? Oh, awak ingin mambicarakan sesuatu jo pangulu, jo pamimpin. Ya. Kalau ingin bicaro sesuatu jo pangulu atau jo pamimpin, ko kato, kato mandaki kah? Batua. Kalau kato mandaki, tantu harus dipersiapkan kato nan ka dipakai untuak pangulu tadi, supayo awak dakian kato ka inyo. Batua. Kalau persiapan awak ndak full, tu awak pai sajo ka inyo, akhirnyo bantuak si bisu barasian awak. Tasampaian lai. Takana lai. Eh, takana lai, tasampaian tido. Tasampaian tido, mangecek ndak pandai. Katiko sesuatu yang ingin disampaikan dengan niaik samparono, ya, ternyato dak tasampaian. Awak ndak punyo persiapan ka barang nan ingin awak sampaikan. Makonyo ado pantunnyo, raso di ati ko tak nyaman, pikiran indak di karajo. Alamaik uleh ka mangasan, ragi di sinan binasonyo. Jadi, nan disampaian tu barang nan awak pahami. Setidak kalau ndak paham awak sabalunnyo, awak pelajari dahulu apo nan ingin awak sampaikan. Supayo tibo tembaknyo di alamaik. Usah cando si bisu. Barasian. Katiko kito, ya kalau barasian kan mimpi kalau bahasa Indonesia juga. Ya. Kalau awak pandai mangecek, tu awak mimpi. Bisa caritoan ka urang. Ya. Pi kok si bisu barasian yo. Baa lo caro manyampaiannyo? Ndak ka mungkin. Sabab ndak lun lo sadonyo bahaso urang bisu ko bisa diketahui urang secara fisik. Betul. Makonyo, nan ka awak sampaian tu harus dipahami secara utuh. Nan ingin awak sampaian. Amak taragak basobok jo wakil gubernur. Tantu banyak saketeknyo amak lah punyo persiapan. Kalau terjadi pertemuan itu disangajo atau tidak disangajo, tantu awak punyo persiapan manjalang tibo dinyo. Kok ndak tu bantuak si bisu barasian se. Ado ide. Ya. Ide ko rancak, wah. Ya. Kalau ndak mampu manyampaikan, ndak mampu memproduk, ya, mangko ibaraiklah yang tadi, si bisu barasian. Kalau si bisu barasian, tu takana lai takato ndak. Nyo takana lai. Akhirnyo barungguak-rungguak pituahnyo lai tu. Ado urang mangecek, anu sudah cakak silek takana. Banyak sambuangannyo lai. Banyak sambuangannyo. Tapi ibaraiknyo bahwa katiko, sabananyo katiko awak mimpi dan awak bisa mangecekan, mangko itu amannyo. Iya. Tapi katiko awak bamimpi barasian, pi ndak tantu nan ka dikecekan. Ikolah kajadiannyo ko. Iya. Ide rancak, manyusunnyo ndak pandai, manyampaikannyo ndak cocok, mangko di saat tu disabuiklah si bisu barasian tadi. Si bisu barasian. Awak ka baparak lado. Tapi kalikaik lado ko jo kalikaik bidangnyo jo kalikaik tuga tanam sagalo macamnyo ndak padek. Alun samparono putuih kali-kali je awak. Tu bantuak sia awak parak lado. Tantu bantuak si bisu barasian, sana lai. Barati bisa ndak dek sabab? Ha, dek sabab dek, ilimu kurang. Iyo, barati kan nan tadi jo liak. Jadi, manyampaikan sesuatu harus jo ilimunyo. Jo ilimunyo. Kalau ndak jo ilimunyo, mangko terjadilah tadi si bisu nan barasian. Si bisu barasian. Kalau awak, walaupun lah karancaknyo ide, tapi ndak manguasai ide tadi, ndak punyo ilimu di baliak tu, tu kito sampaian, urang pun ndak lo paham. Iko tadi dia. Iyo. Sahinggo, bakecek kalau di baliak ka carito alam ke, jago lalok si bisu. Iyo, samo jo carito amak pagi tadi. Katiko lah lari ka sajarah, bari maaf, Amak, ah. Ndak bidang ambo. Ndak, ambo jarang bana balajar sajarah. Sabab keles awak dinyo. Awak ndak paham? Awak ndak paham jo sajarah. Tu dikaja jo sajarah. Apo lai dikaja, nanti sajarah ko lah barulang-ulang. Ndak lo bidang awak doh. Ndak lo bidang awak doh. Akhirnyo, kan tabukak caki. Akibatnyo, yang tadi. Kalau ditaruihan, ya, ndak connect, ah. Ndak nyambung. Ndak connect nyo itu, ndak. Ndak nyambung. Dicaritoan si A. Iya. Nan awak ndak tantu doh. Iya. Ha, nan pikiran awak si B. Iya. Itulah umpamo katiko urang ndak bailimu, tu nyo manyampaian sasuatu. Itu, Mak. Iya. Tapi, ndak tasampaian. Tapi kalau nyo sampaian, samo lah yang tadi, si bisu nyo barasian. Ya, kalau gini contoh nan sakah hebat bana. IT kini kah? Awak punyo ide. Ya. Supayo ide awak ko rancak, Buek aplikasinyo elok-elok. Kalau ndak pandai awak mambuek aplikasinyo, ko kan samo jo si bisu barasian awak. Tapi kalau dibuek aplikasinyo, ide awak ko, atau ndak pandai na awak, dicarian urang nan pandai, nan pandai mambuek aplikasinyo, supayo bisa diterapkan di tengah masyarakat. Tasampaian. Tasampaian. Tapi kalau ndak, di situlah tasangkuik barang ko, si bisu. Si bisu. Rancaknyo carito mimpinyo, pi ndak sampai yo. Kok dikaja antu we nyo kan dalam mimpi, ndak tacarito. Ndak tacarito. Iyo, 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 Mak. Jadi jan sampai awak cando si bisu barasian, kok ka manyampaian sasuatu, duduak di limu, eh. Iya. Sahinggo ka depannyo, apo pun yang kito sampaikan dengan caro yang tapek, dengan komunikasi nan batua, iya, sahinggo sampainyo. Sampai. Batua, Mak. Selanjutnyo, Mak. Makasih. Yang katigo, Mak. Nah, ko iyo. Kalau ambo mancaliak-caliak, aratinyo karajo baa namo ko. Tapi ka Mak lah batanyo namo ko. Bak maito kain saruang. Bak maituang kasiak di pantai. Sabalun Mak surahan. Kain saruang ko kan ndak ado ujuang, ado ndak? Ndak. Baputa-puta situ singgo, eh. Nan kain saruang ko yo. Iya. Baa tu, Mak? Ako, ha, surahlah, Mak. Kalau tibo di janji, ya, ko janji katiak ula. Jan bak maito kain saruang, jan bajanji bantuak katiak ula. Ndak ado nan bakeh dipacik. Kalau anak ado katiaknyo, bisa didukuang. Ya. Ndak? Iya, batua. Kalau kain panjang ado ujuangnyo, bakasudahan. Kalau baito kain saruang, apo pun nan awak karajoan, indak bakasudahan. Ndak tantu lo sudahnyo lah sampai di ma hasilnyo, lah bara hasilnyo, lai mandatangkan hasil ko lah ndak jaleh ciek lah, yo. Akhirnyo, yo bak maito kain saruang. Nyeto je, nyeto. Iyo, iyo. Akhirnyo, kalau pituah urang saisuak, ilia barago, mudiak basenggan, etong galeh balabo, kiro pokok tamakan jaleh juo. Jaleh juo. Jaleh juo. Iyo. Tu ado etongan, eh. Iyolah, ado pokok nan tamakan. Ayo. Aku ndak, awak maito kain saruang. Sudah tu, padannyo nan labiah tapek, kalau basukek dalam kapuak lah. Awak basukek ndak ka sumpik. Kalau disukek padi dalam kapuak ka sumpik, jaleh. Bara nan lah disisiahkan. Aku awak baetong sa dalam kapuak. Timbo jo ka suduik, timbo ka suduik, lah tangah 200, ado je lah, baru je lah baluncua je ka bawah. Yo, namo ko, lah sudah dijaleng ko ka dalam etongan. Iyo. Ditunggiang situ je liak. Iyo. Jadi, ndak ado kasudahan. Andaknyo, kan ado lo pituah, kalau bajalan, madang bateh. Kalau balayia, madang pulau. Bakato madang bana. Banyak tu. Iyo. Untuak bakato madang bana, bajalan madang pulau, sagalo macam ko, kalau singkeknyo agiah babuku, panjangnyo agiah barueh. Jadi, ado bateh dari sebuah ending, bahaso kini. Iyo, endingnyo. Ado bateh kalimatnyo, inggo ma awak bisa. Kiro-kiro, baliak ka carito awak babarapo bulan nan lampau. Berbuatlah kamu, Muhammad, menurut kedudukanmu. Harus ado awal, ado bateh. Ado bateh. Tapi kalau bak cadi manggantangan padi di kapuak deh. Ya. Diisi, ditunggiang jo situ baliak. Iya. Nyo maloro jo. Maloro jo. Nan kecek wak lah sudah. Nan kecek wak lah sudah. Dicaliak ka mungko, saunggok jo tinggi padi ko ngan digantangan. Iya. Jadi, ndak ado kasudahannyo. Andaknyo, kalau awak ukua jo kini sagalo dikaitkan jo politik lah. Ya. Andaknyo bupati wali kota, takah itu. Ado target. Ado target. Ado follow up. Dari sebuah target tadi, apo sasaran pikiran tu. Samantaro sasaran tu sajak ketek awak lah mambaco tu. Ado sasaran-sasaran. Jadi sasaran pamikiran nan penting bana, inggo ma karajo awak, kalau inggo iko, iko akibatnyo, poin B-nyo iko, iko, iko akibatnyo, poin C-nyo iko, iko, iko akibatnyo. Jadi ado target supayo jan basukek dalam kapuak se awak. Ado lo nan anu ko, Mak, samo je tu. Cando urang manyulam lapiak, ndak itu doh? Oh, ndak. Kalau mangayam ado. Eh, mangayam lapiak? Mangayam ado kesudahan. Oh, ado sudahnyo, yo? Kesudahnyo tu beko, nan partamo mampatambai namonyo. Ya. Kalau lah tibo kayam nan awak anyam ko lah tibo di ujuang, namonyo malagu. Mamilin nan bahagian di ateh manyangkuik ka bawah tu, tu malagu namonyo. Ado batehnyo. Ado batehnyo. Tapi kalau maetokan saruang, ndak ado, ko sebuah perbuatan yang ndak ado ujuangnyo. Ya. Ndak ado target, ndak ado endingnyo doh. Ndak ado endingnyo. Dan iko ndak buliah. Ndak buliah. Samo jo urang mancancang aia. Sangko lah putuih. Sangko lah putuih. Nah, iyo ko maniko. Nah, ladiang masuak taruih. Nan carito ko, di karajonyo, ujuang ndak ado doh. Ndak ado. Di ukua ndak jaleh doh. Ya. Jadi memang bahwa maeto kain saruang, bak maeto kain saruang ko adolah sebuah istilah nan jan sampai kito melakukan sesuatu ko tanpa target. Tanpa target. Karano kalau maeto kain saruang, puta baputa situ jo latak. Gimana itu, Mak? Iya. Sabab awak maeto kain saruang. Lah dieto na tangah 200. Tapi nyo panjang ka balakang. Nyo bapilin-pilin situ je, ya. Diputa badan. Jadi, ndak ado kasudahan. Jadi, andaknyo kadang ketek dari nilai karajo awak tu, kalau bajalan, yo madang bateh awak. Harus ado bateh. Kalau balayia, madang pulau. Madang pulau. Kalau tembak, yo baalamat, pandang batujuan. Dan ndak buliah, iko ndak buliah urang Minang tu sipaiknyo mancando iko. Ndak buliah. Kalau iko nyo lakukan, bapilin-pilin di situ sajo. Iyo. Ndak ado kasudahan. Baputa-puta di situ. Iya. Ndak dapek dinyo beko, dek karano ending ndak ado, taroklah ka sabuah upaya, mana rancak jadi ikua singo pado jadi kapalo kuciang. Jadi kan pado pakai target ko. Ko singo, nyo bakapalo, baikua, bakaki, bamato. Seluruh komponen itu digerakkan oleh kapalo singo. Betul. Awak jadi ikua singo. Artinya kan digarikan urang mangko mangarik. Ko awal. Ya. Lah digarikan kapalo singo mangko mangarik ikua. Ya. Mana rancak awak kapalo kuciang? Mungkin tahap awal awak mungkin ikua singo. Ya. Tapi harus batuka manjadi saindaknyo. Ya. Kapalo kuciang. Ya. Bab itu. Nyo batalingo lah, ado lo digari-garian, ya. Kan ado kesudahan dari paham tu. Yo. Tapi kalau di belakang, maksudnya tadi? Ah, itu jadi kuciang, saya majuak-juak se. Mangko disabuik jo di situ, mangkonyo urang Minang ko, katiko taimpik, nak di ateh. Nak. Di ateh. Takuruangnyo? Nak. Di lua. Iya. Sebuah upaya dari kato nak tu sangat penting awak maknai. Bukan carito taimpik di ateh takuruang di lua, carito kawan di Bogor. Impik goni. Iyo. Ya, urang Minang ko gali aja. Ya. 3,5 miliar kadai dibali urang, hanyo gali muko urang. Mangko maeto kain saruang ko usah dikarajoan, karano kito tu dalam malakukan sesuatu harus ado target. Ado target. Kalau tibo di baso kini ko ado checkpointnyo. Iya. Checkpoint satu, duo, tigo, baru finish. Iya. Sampai terukur, terukur, terukur. Itulah nan disabuik maetong kain saruang atau bak maetong kasiak di pantai. Maetong kasiak di pantai. Ndak taetong kasiak bantuak ndak, Pak? Ya, sangat sulit. Ndak kasudahan, ya? Ndak kasudahan. Yo, bacarito bagarah. Pado satu kali, baruak takuruang di pulau. Mancogok buayo. Dapek ang di kamang ka lari pulau ko keteknyo. Banyak, banyak ah. Banyak lo panganang ka dia leh. Sawangek rami di kini, mah kawannyo sarang lalok kini. Batandiang kito bisuak. Bara banyak ang siko, ado netong lo bara banyak den. Ya. Subuah baru ko lawan lansa di tapi pasia ko. Ilia mudiak, ilia mudiak, ilia mudiak. Sainggonyo ndak taetong jajaknyo lai. Ya. Mancokok buayo, caliak dah. Banyak jajak. Banyak jajak. Awang bara anaknyo. Aculah. Susulah. Culah babariang kian. Ado netong. Ah, jangan lompek di pungguang buayo. Ha, jadi, maetong jajak baruak se ndak bisa doh. Apo lai ka maetong kasiak di pantai. Sainggo disabuik juo lah maetong kasiak di pantai, yo sio-sio karajo. Ah, tu nan kaji, ya. Sio-sio karajo. Sio-sio utang tumbuah, ancak-ancak nagari alah. Jadi, ah, sajo nan ka dikarajoan alai di iduik ko, jan nan ka sio-sio. Iyo, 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 Mak. Ah, nan terakhir, Mak. Nah, ko agak babeda ko mah. Lah ambiak ka alam, ambo cubo lah baraja-raja. Bak manungkuih tulang jo daun taleh, bak manyuruakan durian masak. Ah, sabalun Mak sudahan. Kan cek Mak baraja-raja lo lah. Tulang ko jo daun nah, singkot ditungkuih rasonyo ka mancuak jo kaluanyo. Mancueknyo kalua. Pasti. Kok durian panek no mandoan ka tabaunjo. Ko pandapek ambo? Ah, sabananyo, Mak, sudahanlah. Iyolah, lah, nyo mah. Namonyo tulang. Ha. Dibungkuih jo daun. Usah bakcando mambungkuih tulang jo daun. Kecek urang saisuak. Sabagian kini mambungkuih tulang jo daun taleh. Ya. Kalau daun taleh labiah parah leh. Nyo ndak ado iro, yo. Kalau mambungkuih tulang jo daun, pasti nan daun pisang. Ya. Pangana daun tu daun pisang, pasti ado iro. Ya, batua. Nyo pacah-pacah. Ha. Itu kan babaliak bantuak tadi. Iduik jan sio-sio. Kalau ka mambungkuih awak, kalau manganggam kameh, eh, mangauik kameh mangganggam padek. Andaknyo, a sajo nan awak karajoan, tetap dalam ganggaman awak pangana ko dulu, baiak caro kini, poin A, poin B. Kalau indak tu mangarinjang se taruih. Ndak ado nan ka duduak ciek lah, yo. Awak mambungkuih tulang jo daun tadi. Ha, ndak ka mungkin awak lakukan kalau pangana awak ko indak dikarajo awak. Nan ka awak karajoan tu indak dikarajo. Akhirnyo indak di awak pangana tu. Makonyo jan sio-sio. Ah, sajo karajo tu kan sio-sio ndak buliah. Jadi tulang ko kalau dibungkuih jo daun taleh tu nah, kan wak karehan, ya, cabiak je nyo kalua. Cabiak jo nyo. Kalau daun taleh labiah parah leh. Nyo kamari malantuang. Ndak tabungkuih. Iyo. Kalau jo daun masih ado ironyo, nyo pacah manuruik iro daun baru. Ndak kasadonyo doh, maliak ajo doh. Iya. Ibaraik mandoan durian masak tu samo itu. Itu tibo tu. Iyo, nan, kalau durian masak diandoan, iyo, durian tu kalau lah lewat 3 hari, baunyo yo kincah nagari tu. Jadi, jan mambungkuih manyuruakan busuak. Ado nan pituah nan buliah, maimbauan busuak ka langau. Kalau indak na diimbauan nan busuak ko, Nan langau ka tibo juo. Nan langau ka tibo juo. Ko balewan. Ko baimbauan busuak ka langau. Artinyo, apapun nan awak lakukan, hasil andaknyo dicaliak urang nan baiknyo, jan hasil buruak dicaliak. Kalau hasil buruak nan nampak di urang tu, baimbauan busuak ka langau. Dalam artian, sasuatu nan kito cubo bungkuih, Ya. hati-hati mambungkuihnyo. Hati-hati. Pambungkuihnyo pun harus dicarian. Carian, yo. Kok ado sabuah aib, misalnyo di diri awak, Ya. Bak kecek Mak tadi, usah dinampakan ka urang. Busuak ka langau. Busuak ka langau. Kalau dibungkuih jo daun taleh, samo jo manampakan busuak ka langau. Manampakan busuak ka langau. Kalau itu dalam keburukan. Iya. Kalau kebaikan, baitu juo bantuaknyo nak. Iyalah. Jan sampai ria. Jan samaah jadi, ya. Jadi, kalau didalami bahaso Minang, pituah Minang, sabananyo intinyo kan kepada kehidupan sajo. Di dalamnyo sabar sajo. Ya. Ndak ado nan indak sabar. Sudah tu, nan kaduo meternyo jaleh. Lah sampai di ma awak, kama awak, a nan lah awak karajoan. Iko kajiannyo sabananyo kan lah kaji hakikat. Batua. Dibungkuih tulang jo daun. Awak lah ndak, caro agamo beribadah dalam nagari pas-pasan se. Ya. Ka musajik ciek ari Jumaik tu nah, ciek. Ya. Sudah tu awak mangecek lo di lapau, awak urang alim, awak urang sagalo macam. Iko kan baimbauan busuak awak ka langau. Lah samo akibatnyo tinggi juo pado batua dalam prosesnyo. Dalam prosesnya. Ah, iko nan disabuik tadi badampakan busuak ka langau. Ka langau. Awak lah jaleh si anu. Urang tahu sakampuang. Urang tahu sakampuang. Abah kecek lo iko dikaji, takah iko, takah iko, takah iko dalam lapau. Itu nan tadi mambungkuih tulang jo daun. Tulang jo daun. Dibungkuih, sato dibungkuihnyo cabiak juo. Cabiak juo. Diarekan bungkuihnyo cabiak juo. Cabiak. Dilunakan bungkuihnyo cabiak juo. Cabiak juo. Dikabek apo lai, indak dikabek tambah bedo. Kok tibo di kebaikan, barapunlah awak ka maandokkan kebaikan, ataupun nan namonyo keburukan, baapunlah ka maandoknyo, nyo ka sampai juo. Nyo ka sampai juo. Mangko muriko baa, Mak, baliak dari itu, tantang kebaikan jo keburukan, iko kan tugeh nan satu namonyo, geh. Ya. Nan di ateh, mambukak jo mangubahannyo. Ah, kalau mori tu, dek karano kalimaik ko kito bungkuih atau durian masak diandokan namo, buliah ndak awak manyanda ka ateh dek karano pabuatan? Harus. Harus, ya? Haruslah. Jan awak se nan bangga, ya? Jan awak se nan bangga. Durian jo jilatang, jo ambacang, ya, tumbuah di tanah nan samo. Ya. Tapi raso durian beda. Betul. Raso ambacang beda. Nan jilatang lain lo parangainyo. Baa awak mamposisikan diri awak? Aku kan lah ka Tuhan Allah tu sandiri, lah ka ateh tu sadonyo lai. Baa awak mamposisikan sabagai ambacang awak kini ko sabagai durian? Atau sabagai jilatang? Jadi, kalau awak tarik labiah luas, kok ado kebaikan, awak ndak lo paralu malewan ka urang. Ah, ndak paralu doh. Biasolah urang manten. Kok ado keburukan, usah pulo dicaliak lo ka urang. Iya. Kok bisa nan buruak kito andokan, nan baiak usah lo dilewakan. Kok itu, Mak? Iya, urang tahu sorang. Karano mambungkuih keburukan, wak bungkuih jo daun taleh, dibungkuih bana, nyo ka cabiak juo. Nyo ka cabiak juo. Nan durian masak, awak andokan sajo jauah lah, nyo ka manyalangkuik jo baunnyo sarumah. Iyo. Bahkan maupek urang, "Sia lo nan mambuek durian." Jadi, itulah, Mak. Mudah-mudahan ampek dari pituah weh. Mudahan dapek di awak jadi, ya, namonyo ko, jadi padoman ka muko. Yang partamo tadi, abih biso dek biaso. Ya. Abih miang dek bagesek. Yang kaduo, bak si bisu barasian usah. Apo tu? Sesuatu nan kito alami, mampu hendaknyo mengkomunikasikan. Panuah deknyo ilimunyo, tasampaikan carito dia tu, di, Mak. Iya. Jan sampai cando si bisu barasian. Takana lai, tacaritoan tido. Nan katigo, bak maituang kain saruang atau bak maituang kasiak di pantai, usah. Harus ado bateh-bateh. Inggo jo bitehnyo. Inggo jo bateh. Ya. Kok balai, iyo mintak dek pulau, gitu tibonyo, ya, manantang pulau. Kok istilah bajalan manantang sampai, gitu tibo, ya, manantang bateh. Intinyo sesuatu tu harus ado ukurannyo. Jan sampai sio-sio karajo ko. Lah ditimbo, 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 samo nimbo aia lauik, situ jo tibonyo. Ya. Nan tarakhir tadi, bak manungkuih tulang jo daun taleh, atau bak manyuruakkan durian masak. Kok buruak usah dicaliakan, kok mambungkuih hati-hati. Karano keburukan, baa pulo ka caronyo, nyo ka nampak jo. Nampak dek urang pasti. Dan baitu jo sabaliaknyo. Ya. Yang namonyo kebaikan, Awak jan lo jumawa manyombongan, karano sabananyo baa pulah caronyo kebaikan, kalau nan satu nio mancaliakan, pasti nampak. Usah, apo kecek Mak tadi? Usah magiahan monyokan busuak ka langau. Langau. Sadangkan lai indak dimonyokan, nan langau mancari nan busuak juo. Iyo. Mungkin itulah, Mak, untuk kini, Mak, sabananyo. Mudah-mudahan manjadi padoman daknyo di kito basamo, terutama tantu nan mudo-mudo ko, Mak. Iyolah. Karano kalau lansuang dicaliak di nan mudo-mudo, kadang payah lo nyo mamahami. Iya. Mudah-mudahan ka depannyo, tantu di wakatu nan babeda, kito cubo caliak apo yang paralu kito surahkan. Baitu juo kapado panonton, kito arokkan, kok ado nan ka ditanyo, tulihlah di bawah. Mungkin malalui media sosial nan lain, di TikTok ado juo, di Facebook ado juo, Instagram ado juo, dengan namo yang samo, Salok Kreasi. Sampaikanlah apo nan paralu dipatanyokan, apo yang paralu disurahkan. Insya Allah. Samampunyo pulo. Iya. Tantu bakecek tadi, indak lo tinggi-tinggi kito doh, Mak. Hadisnyo randah bana. Apo tu, Mak? Raga budu, raga budin. Apo tu? Kapalo lai samo babulu, pi buah bari lain-lain. Kok ado lo pandapek di nan lain. Iya. Kami ndak lo mamutuih kato putuih namo ko doh. Ndak. Kok buah-buah sentak, ndak buah mati. Ndak. Kok ado nan nio bapandapek, silakan tulih di bawah. Iya. Karano dek babeda pandapek, mangko nampak jalan nan sabananyo. Ah, tu kaji. Mungkin itu dari kami kini dari Salok Kreasi. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.